Hello everyone, guys, and good afternoon. Means afternoon anta kali lang hede. Anta afternoon pusi pudetlo. Morning ta kali, afternoon ta kali, in the middle. So non abang ke hedi, jo, laso cute cute nudeng langtha. Cute pik andi, laso hedi la. So nudeng ke hedi ICDS atum si kelong pi ya la hedi. Hormu keron dam-i pu. Nepei atum along kedunji pu ya. So, ekeng pen loksi kedam ni tho pini ta. Ho, chom ni pu. Jo, hala ta. Nephi lang. Lang lo bo. Jo, hala ta. Anke neta kedun-i pu ya lo. Kejui dun pen pen la he. Hem ta ko-an si kedo dat po mati di. Uff, kelak thi hoi lo. Arni le keso pen. Yo. New bag. I have got new bag. Modifying new bag. Langmepik ya abita. Abag ta langme. Andeng ta cute pik ani. Kelak ong lo ta. Ang ibang lo. Ibang lo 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 yo. Lege le dapon ta non. 5 minutes lote le dapo. Ekeng pen loksi kevang lo, ekeng pen lok. Thi hoi an lo. Kelak iri an ta harjak lap lo. Lang jon ta kreng lap lo. Lang ta kang-it ong. Lang chevanvedet ma. Ha. Arni sopik jo. Emek an ta charun e. Arni keso. Ye dekho jo. Ke lapu. Oh, laso ahem lo ko yong ke. Kele lo. Kele lo. Oh, laso ahem. The first ahem lo, second ahem abang lo te. Ladak lo kedam. Kini harjak lo. Bang ta kek lap lo. Finally, guys, ahem bai nangle-et lo yo. Okay, guys. Finally, our work has done. Complete ho gaya sab kuch. Non abang hedi hem chedampo pulo. Hem chedam ta ekeng pen, kevang ta ekeng pen. We are bhikhari, man, bhikhari. No scooty, no cycle, no car, nothing. We have nothing. Non hem dampo pulo. So, good morning, guys. Good morning. Adap aphrang lang yo non hedi, Diphu an kebarji pu. Mane asapso kam dochet pu ya he. So, Phuloni an ke hedi, la ne bong aphan si nangpathon un toi lo yo. Okay, ter sita. Thondun ko. Phuloni an. Chalo. Yo. Hangjeng arjulongle pu pon ke. Bangke. Thon. Dei. Bye bye. Bye bye. So guys, अभी चलते हैं। Nangtum nangmatha tahai, why always this black color bag, hedi? Because I don't have. Nelong hedi extra bag ke avedetlo, lasi la chi-i arlo, lasi la chilo kani arlo, sob bag lo. Sob bag thik hai. My favorite bag lo lake. Ador ta so-e anta. Ajir dingpik lo. Adap ke samjir lang, adap nangtang ke. Finally guys, Phuloni an ke nangle-etlo. Lama ke di, adap kan lama ke di. Nangsi kong chunam lo, lama bus kanghong lo. Ta. Bus nangle lang, bus. Lama bus kanghong lo. Bus nangle ke, apa? Tuh, lang ta thare chun ulam ta. Jo, kanghong adim ke lahenlo, tempo stand adung. Uff, guys, इतना ज़्यादा थक गया मैं तो। I cannot say. Uff, up down, Diphu pen up down kevang thu ke. Kelak thi hoi anlo. Akam abang ke chunchit lo he. Mane hedi, kelak thu ong ma he. Video anta bonai ting ne lap anlo. Non bai hem an chele-etlo. Hem an di anlo. Kele po po anlo hem. Lak sop lo guys, lak sop lo. Guys, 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 guys. Pini ke hedi, netum ahem adung he langroi do mati di ladak ok kiri pu jo. ये देखो। Surya chepondun lok lo neta. Bang phli ok kiri. Ke yo la ne ong patsi. Nai pateng dunji pu. Or anke kisi ke jo laso langroi along lo. ये देखो। Oi, bang o. Bang atum kisi hedi ok dopikpik tho anke. Netum kisi isi koson di nangpaklang ponpo de, ok long ma, longle ma. ये देखो। Alangroi ke ladak lo. Jo la bai keteng lo, bang keteng tang adim lo ladak ke. Sidun lok ya lo. Langthe oi ho. Jo, ok kiri atum lo lahai atum ke. Jo, ये देखो। Ok dopik adim lo di ladak ke. Hala bai nai teng un lok abang lo. Labang ke asangti keroi dun lok abang lo. Hala abang ke inghan kiri dam lok abang lo. Inghan kiri dam lok abang lo hala ke. Ya. Keteng lok lok lo ya, tung ke ya. Tang pikpik. Hello guys. Jo, ok isi ponon ke. ये देखो। Guys, isi atum si. Lang choteng thekthedetlo lamang ke. Lang. Guys, so sad. Ini si hedi kechepalak. Ok ta ave. Ini si kisi chepaduk u. Ok ta jonni jonthom ave kisi ta. Ok kiri abang ke five jon a-ok kelong ke achi-o. Nangpaklangpo de a-ok, nangpaklangpo nangtum ta chingmeng tungset ani. Kelak o energy avedetlo. Jo chijinso meme. Kelak ong si tot susa lon ta. Toi ta ong soko. Ho, pakai mon reno. Jo. Korak api ave bu. Chikung kesar. Ha. Ye silong. ये देखो। Korak api ave bu. Ave. Oh, neli ta chinine. Avelo. Tokphang ma? Tokphang to. Ma kat la. Chon pro te, reng at tai de. Chon e chon pro ko. Ah, chon pro lo. Ye, ye. ये देखो। Guys, ini si iduk chepadodun. Iduk means exercise lo he, one side ke exercise lo he. Ah. Hilak ong ho. कहाँ गया? Ok isi. मैं ऐसा ही हूँ। Nama tomon chidu. Ne garden lo. Oi, ko, ne ta chui ho. An kangchir si hangjo chalo. Hilak ong. Look at my garden. Jo lang pipe si kreng rora lo. Tap kave ong si yo. Bojom ape ne long ta edetlo. Rose. Red color rose tha. ये देखो। मेरा garden. Ne bike keselet ong bai di dak si ingni luno de. Ne ong si he. Ne ong aphan si hana ne patun lok lo. Oi. क्या? Pia. Ne han ta han re nangtham o. Jo, ne pai abang ke hori tun lok lo non ke. ये देखो। Ne pai ta arje mepik lang yo. Hor ketun lok lo lake. Oh. Thik na lo han ke. Ke? Yo, ne ong abang ke. Lasi, ha ne patun lok lo yo. ये देखो। Bok bok chutney. Jo. Lata non ta anang chudunji pu amat asang man kom he. Hengpi keroi. Jo, chethalo. Pini ne ita keroi, thengpi keroi da yo. Sama ban hai dulu. Okay, okay. Non bai an kangchir lo bo. Okay, okay. Chok, chok, chu iklong i, jo non ke bhaji lok lo te. Yo, an ke, an itun ta lo puya lage. So guys, non ke 9 o'clock lo yo, non abang ke di kelak ong lo mati di, lasi non abang ke Maggi hangpo pulo. Pi ok kiri ma he. Uf, kelak ong lo, kisi chiting sop ano mati di. So, good night everyone. Laso a-video ke di ladak ansi pachutlo, chetong thunang kaprek kaprek a-video lo. So if you haven't subscribed to my channel, then please, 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 please do like, share, and don't forget to subscribe. Bye bye. Good night.